السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu wa Komori, haina mahala mliyo, ngamumbushiriyoni Ramadhani ndjema. Haupveha barua muhimu harimwa wanazidjana wa Komori walo harimwa entsi ya Tanzani, harimwa emazuki watru wa Komori walo harimwa entsi ya Tanzani, harimwa wadzadze hatru wa Komori walo harimwa entsi ya Tanzani. Ngaraminio kana ezarendwa eraiya mkomori leo harimwa eteritwari yahahe, ngaraminio kisharia sha kidunia, kisharia sha kidiplomasia, ngaraminio kana zila tsi ndrongoo zabidi zirendehe hehe lila. Wananya mawatwaniya ikao ngamdjihundrao harimwa entsi ya Tanzani, ngamwaminu kana mheshimiwa raisi wahe ntsi ya Tanzani, Magufuli, ikao nge mfano mwema harimwa ye dunia. Ngamwaminu kana yedjua le dhambi ilo lafanyiha harimwa ebalozi ya Komori o usiku wa leo. Ngamwaminu kana ye polisi uwo, emhuu wahe polisi yapvuwe magari mayili yadje yapvo. Ngamwaminu kana raisi Magufuli ngudjo mtowa harimwa eze dhwamana zahe izo. Sha irende hauka mkomori yeka djiuda ye haki yahahe. Ngiyo namna mbili. Swa nyi wa Komori mwende pvondze yahe mahakama ya Tanzani, mrumize, mwonese utukivu wahe ye scandale diplomatique yafanyiwa ni Badawiya, ili emadhwamana wa Komori watsidje warenge mda wadofanya izo wandzao, wakati ye ardhwi ilo ne balozi yahatru iyo teritwari ngiyo mfano ya ukana Badawiya harenge mamercenaires wandjia harimwa entsi yahatru, wabiha owana wa Komori. Wananya mawatwaniya mlo harimwa entsi ya Tanzani, kapvatsi ruhusa ya mwana mtanzani yehiba hau yeuwa mndru hafu, hataliya harimwa elakuru yaho ubalozi wa Komori, entsi ya Tanzani kwatsina ruhusa wapvehe majeshi yapvo mpaka wapvitsiwa taratibu za kiprotokoli za daula na daula, ha mahadisi ikao yo udjwa udjiri harimwa ntsu mbili, yo udjwa udjiri harimwa mwezi, yo udjwa udjiri harimwa mfumo, yo udjwa udjiri harimwa mezi. Ye twabia yafanyiwa ebalozi yahatru ilo tsi dhambi djangu, baishe wandru ngwalionao hama lo dhambi djangu. Entsi ya Tanzani, ebalozi ya Komori ngiyo Tanzani, sha kwatsina ruhusa haina namna idjoka yontsi wapvehe jeshi lahao harimwa ye emipaka ya kihatru, mpaka wake mikataba. Sha baada ye madiplomati wa kihatru wanu kwatsudjua ze dhwamana zahao, ngwatsingo urenga ze ntsi pia wazifanisa hama nde ntsi ya Komori riko udjwa ubiha kumbi, bahari mndru ngena sheo fulani sha kisirikali. Ngamwaminu ka bo wa Komori, mrendwa ze ndrongoo izo. Esa yadjoka mbela zononde na mndro, mwende mwatriye nyumba yo mndro. Yele jeshi la Tanzani indjia, idjokaya yo scandale, ko yadjohamba pvo mwadjuha kiamani na usalama, mwende mwatsahe ndrazi, oyakanyiwa Komori, na ende shehitswa sha kikomori, shilo yapvo shimathilishiyo ye daula yahatru harimwa entsi ya Tanzani. Wakomori, le dhambi linu wandru na watsilidaze, haukana eka lidaziwa, ye mabalozi wahatru walo harimwa ze ntsi ngwadjo hendelea ha uribishiya kumbi. Na mdjuse ze sauti zahanyu, hata e raisi wahe daula ya Tanzani yaparise le dandzi ilo, yahisi e scandale diplomatique yafanyiwa ne daula ya Tanzani, hosoni mwa yentsi yahatru. Ngaridjo udjaribu rifanye mabaruwa hama nda yanu ya kiswahili, rirongowe embapvi ridjo humbiwa e kiswahili, mpaka e mabaruwa yanu yawaswili e raisi mtanzani, haukana ngamuamini ukana wo raisi ikao yekandza upuzi, ya kiasi ya ukana ye polisi yafanyiliwa ye corruption ne balozi mkomori, ili wadje wavamie owana wa Komori harimwa le daho la kikomori, harimwa e mipaka ya kikomori, harimwa e territoire yahatru. Ngamuamini ukana kapvatsi polisi maudu djo kubali yafanyiliwa corruption, yafanyiliwa rushwa, ni badawi ya tsena yadje yarende mwana mkomori nayi. Wakomori, ngamshemezo le djilo, haukana mi mengoni mwe madhwahaya nidjuwao ze taratibu zahe balozi woyi, harimwa upuliya wandru mabandi, ili warende wandru nayi. Ntsina utsantsa wakado zindji, sha ngamina nyishahidi zilona nvuu yaheze twabiya zahe balozi woyi. Wakomori watukufu, mlo harimwa entsi ya Tanzania. Wakati unu, re ulona visa, re utsona visa. Ngasi harimwa wakati wa shida harimwa e dunia. Na mdjuse le djila hanyu hadzima, ili ye hadisi yaheze twabiya mbi zahe polisi ya Tanzania, wandjiya harimwa le daho lahatru, wapvuwa kuyi owana wa Komori walo harimwa e territoire yahawo. Mfanye haina ndziya, mdjuse le dji harimwa yentsi ya Tanzania, ngamuamini ukaya kapvwana upvira masaa 24, ye polisi yapvulwa, ye polisi yatowa ze amri, wadje magari mayili, yadje yandjiye harimwa territoire, ifanye utsovu adabu, harimwa ntsi itso yahawo, ngamuamini uka e shefu uwo, he mwenendo wahe raisi mtanzani Magufuli, e shefu uwo ngudjo lalusiwa. Apvenge badawi yanake yapvo, yatsodotiya wandru harimwa problème. Iyo nde hadisi nandzao nimwelezeni ukana pvanu kamdja dhulumiwa ike kapvatsi haki. E haki ngiyo, hauka linu dhambi dziro lafanyiwa. Linu dhambi dziro la kidiplomasia lafanyiwa. Ye jumuiya ya madola wedjuwa ze ndrongoo izo. Lazima ngapvadjoka sanction ndziro halisi halisi. Wakomori, iyo haki ya haina mkomori, na mdjuse le djila hanyu. Haina namna mdjoka ulidjusa, mpaka e raisi mtanzani yadjuwe dhulma yafanyiwe mwana mkomori harimwa e territoire yahahe, ne polisi ya Tanzani yafanyilwe corruption ni badawiya. Ngamuamini ukana raisi mtanzani kana ulala ha dhambi hama nda linu, hauka wo wandru wadjuwa wizo wafanyao, wandru wasoma, ngwadjo amini ukana ilo dhambi larendwa ye mwana mkomori harimwa le daho lahahe. Hata mpaka nda yapvo, ngamkazo yapvo, na ye video yinu na mwitsambaze, ngaridjo ufanya barua hama nda zinu za kiswahili, rizipvehe harimwa ze groupe rilo nazo za kitanzani, mpaka ye barua yinu iwaswili raisi mtanzani, ne scandale yahe ntsi ya Tanzani, ne le polisi la Tanzani lafanyiya le daho lahatru, na ndo ubalozi wahatru wa Komori uliyo harimwa entsi ya Tanzani. Kamdjaroha mwauwe, kamdjaroha mwafanye hila, kamdjaroha mwadeye, sha mwende mwatsahe ndrazi he she hitswa shahe ntsi yahatru, ikao ngashiwakiliyo entsi yahatru harimwa entsi iyo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار غر الميامين، وبالله التوفيق.